gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagagat ka unay, Kwarab. Isaksak duwak lang iti pagluto ni Auntie Kabanang. Nagswerte katibiyag ni uncle mo na ya. Tas ikapay ti sumanak daw. Nagagetak nga raw. Kanya uncle mo ngay. Saan mo tamay baon ni Auntie Nanggay? Ito talaga mga minasadot ni uncle mo. Awan to per aramidan na dito barangay. Uy, saan mo ta? Kunam siguro, jak amaw, ama panlang maturog ni uncle mo, yung barangay hal. Uy, saan na pudno dahi ta? Amok amin nagaraw ni uncle mo, Kwaraw. Siyak pa'y mati ko na. Nakasakduha ka ni ti pagluto, mantay. Jay nga'y paginaw inton madamdama. Nakasakduha mo tay. Sige, dandani akon makaluto. Yes, kahit nasa wine, mangantayon taon. Win iso nga ayabamon ni Uncle Mau. Ay, mga tayo. Ha? Da- Da ka mo't gaya man di tanggay. Yun ba? Idi agay ayabak itagsakdo. Pulos, asaan ka asumumbak? Jack mangag. Angam no panagpapangan, adda ka adagaws. Uray sakit, mas dawak matitikas tang style ni Uncle Kaw. Ay, mga tayo din ta mabisin ako. Yay. Si kantumet nga ron ti aginaw. Apay asyak. Denggam ni kwarog ti si Macdo. Nimot anti tinaglutaw. Iso asikamat ti aginaw. Ingkan ijay bangkag ba daw? Aguray ka mo't Agpalpal papalang da tao may. Agibabaon ka man ay. Aldaw nga rudaon. Ingkan tapno ado ti maimulam anatang. Ingkang kunak na. Ay, unay mo dahito Mapanakaon. Nila makururay mo dahito nga. Kayat mo te bumaknang wano saan. Ay, kayat ko Oh, may lagayam. Ala, ingkan. Di mo lipatan dyan, wang Ay, wing gayam. Ayan nandiyan wang. Adda di talikaw. Ay, nalipata mong tinangipagudap. Hindi mo parinting dahito nakaturog di tayong dayan. Di talikudan ti balay da. Ay, nagmayat mo tibiyag ng dahito kapitan. Imbis ang mapanagdyutay. At daki di ta naman maturag. Marikwanang, nakitam ka din ni Enteng. Saan mo't maray? Apay abirbiro ka. Kunak imay dito tersenam. Saan mo't? Nag-duty nga ta ijay barangay hall. Saan maray? Taada kanyak jetulbak ti barangay hall. Napanan nga ta dayjay nga Enteng. Sapay saan pa yan naginaw? Ay, ni Kapitan ti para inaw. Ay, italaeng maray. Nagrigat nga rod amay baon. Lapsan kayo pa di tayo, kukumaray. Ay pari badong. Mapan ka manen ije bangkag yo. Ay, win amaray. Unay kat naggagat kan kabadong. Win tapno bumaknang kami mutang kinituyang kaw. Sigurado abumaknang kayo, no kasta nagagat ka. Ay, sapay kumamaray. Ay, inakman mo't birukan ni Enteng. Ay, berbero kam ni parenting maribanang. Ay, uwan pare. Kahit no agin indayon ang nakaturog di talikod ti balayaw. Nakaturog mat gayam ni Kapitan, maray. Inakman kita ay. Enteng? Hoy, shh. Agreeing ka. Agreeing ka, kunak. Apay ariring na kaya. Kasi kapay ti adaganas na ang makaungay. Nagmayat ti tagtagainap ko rinig na. Nalpas ka anangan. Naturog ka maten adagos. Ay, ingka aginaw. Ay, iturog ko pa'y mambasit. Ay, saan ang mabalain? Mangan kan tumanan inton madamdama. Saan pa'y anay nawan dagiti nanganan? Ay, iturog ko pa'y. Tapno maituloy ko di tagtagainap ka. Saan kunaknay? Ay, basit lang. Tapno maamuak tin nakaiduli ng ti ado balitaw. Rinig naktumit. Iso aday jay. Jak amon ti ayan day jay tagtagainap ko balito.
Nagluluto man anantay. Ay, wen nga rod kwarog. Ingka man kit di gumatang iti rekado di tatersena ni Marikwanang. Unantay. Ay, imbag ka pa'y tanalaka ka ama ibaon. Niyang galinting ngay. Jak manam mo. Ay, no oras ti panagluluto. Kalaat nga agawan. Ang mukha antay. Ang no pandangan, nagpartak nga agparang. Uray saan nga yabanan niya. Win nga rod, mangeg na lang ti uni ti pinggan kas kadakot sara. Umay meten adagaw. Ay na, agasam day taan na apit taan na tang badaw. Naga daw, tuyang. Kita am ngamin na. Baknang tan badong, awan pa nagdwa-dwa. Baknang tan na, ay! Mabalin nga tan nga agbalin ta milyonarya. Mabalinan na, baknang kamain ka, ruba! Baknang kamain kenne badong kaw! Ay! Tal na ka man. Na, dakas ka day nga ipukaw ko abak ng tan. Natang pala ang data sang-sangwam. Saan pa ya kwarta? Ayunan niya. Ila ako tapay mo't nagita. Sakbay mo panunutin na bak ng tan. Sa bagay, pudnot ako ng badong. Agpukaw ka kayo din na dagos. Tulungan nagpay mo't ama pa nagilakaw. Nakitam ka day damari to yang ken kabadong anaglako itinatang maray. Taapay, Maray. Nagado, jain lako daan natang. Nagagat da nga may nga agasawa. Matungpal sabot, tansyara paap ni Marito, yang abumaknang da. Ay, win nga rod. Datalaangan ti agrigrigat. Kano ko naman ni Kapitan adandani kayon bumaknang. Ah, imbaga na day ka? Kasano ko mapasamak ti kasta? Dandani na kano maamuan, dyan nakaidulinan ti adaw abalitaw ka. Natagtagainop na kanaw. No, ha? Mamati ka mo iti tagtagainap. Kuna naarining mo kano nga men. Iso aturog tapno maamuan na ti ayan di ado abalitaw. Ay, una yun ni Inteng. Iso ajak mabiro ka nun. Tanapan man naturugan. Ngay, agring kan. Kwarog, nasaya at tarinig nak. Imbaw nak ni antay amang biro kan mangringkan ka. Ay, ada pa pananta. Ha? Sa dino ti papanantang kay? Natagtagainap ko ti ayan tinagado abalitok. Intaman alaun ijay. Yang kalmag. Mamat pati ka matititag tagainap. Ay na, apikid din asaan. Ay, intan. Bumaknang tayon, kadaan tim. Kayat mo asawan marituyang. Nalako yu amen, dyan natangyaw. Wan ko naktumit. Iso abak ng kaming kinni badong kaw maray. Ay, nagbiit kayo matabimaknangan. Na, apay, saan ka mamatay? Kaya't mau nga ipakitakan ka? Nay, koinsa mo nagita nakabulsakan ka. Pudno a coins dagitawi. Angam kita umot, adagito'y nakabulsa dito sa bali a bulsak. Na, ha? Sos, nagadaw na sagsasangaribaw. Ay! Kunak tumot kan kamaray. Baknang kayo na talaga. Milyonaryo kamay maray. Apaya dito'y matbangkag mo tinapanantang kay? Dito'y nga ron tinakitak iti tagtagainap ko nga ayan di ado abalitok. Pakakitaan tangay ti ado abalitok di tawi. Kat nakasamsamak mat dito'y bangkag mau. Tan nabayagan asaan nyo ngay nasasikasaw. Nakarurot ngagpaiso apay nga, tasigun iti tagtagainap ko. Kat dito'y mati ayan ti balitok. Amo kung ti katasawan ti tagtagainip mau. Anya ngay. Nasken ngagmula ka tapno bumaknang ka. Banugan nakpay lagmet. Kitam data tabadong kananatuyang. Bimak nang dan, gaputa nagagit ngagmula. Nagbiit damit na bimak na ngay. Sanda gaya maturog akas ka.
Kwarog, ayan ni Uncle Mau. Ay, gininaak. Na, apay, nakabanugam, intay. Damagam ako ni Kwarog. Naggapo kami nga manidi na sa makabangkag ni Angkal. Na, apay anapan kayo ijay, kat nakasamsamag. Ibabaon ko ni Uncle Mau ang mapanalinisan kan mulaan, ang nagsadot mat. Naitagtagainip na kanong araw nga ijay ti ado abalitaw. Ay, inting aya. No saan mo amulaan jay bangkag mo, awan to tibalitok a makitam ijay. Kastamot lang timbaga kantay. Imbag pa ni kumarik atuyang, tanagbak ng dan kan ni Badong na. Aw, nangig mo Angkal. Awan. Di naktumat ngamin patpatsain. Ay, intay, nangagmaw jay imbagak. Bak nangan da kumparim abadong, gapo ta nagagat da. Ay, pasikatan na kantumanan. Kapitan, nasayaat mo tayo may ka nagjutay. Ay, diya ba makaturugan? Uray pilita kat maday. Madimad ngamin ti sobra apan naturog. Eh, unsa? Nasobra aksa ti naturog. Ay nasken nga si kaswo mo, unday ti barangay tayaw. Apay mat? Nagadon dagiti programa asaan ang naipatpatungpal, kaputaturog kamot ngamin naturog. Aya. Adon ti kabarangayan tayaw, ti agrik-reklamaw. Awan mo ti amok magreklamo. Ay na, adaw, kapitan. Kita am ta sumungad. Nimot pare padong dayta. Wan, umay sama agreklamo dayta. Oray pustaan ta. Kasta siguro amagmag na. Obserbaram nga minati panagnana. Nananak. Kasla na idumduma ti panagnana. Panagna ti milyonaryo dayta a panagna. Kasta ti panagna ti milyonaryo. Medyo agsakang-sakang. Ay di mo pigsaan. Ah. Ang mga numanggag na kakiday. Nangag na kansa mga agpaiso. Makaungot mo ti rupa na. Oray man milyonaryo ti panagnana. No saan mat nga agrupo pa a milyonaryo? Oh. Saan mo't nga agpaiso nga agrupo pa baknag? Ay amom ti rupa nakagawad. Anya? Karkarupa kami nga awan makukwarta na. Ayan na day taturog, kapitan. Ay adak dito paray. Nasayaat may, ta nag-duty kan, pare. Ay kalma unli. Apay akasla makaungot ka aya. Ay talaga makaungungitak, pare. Apay. Gapo ta madandanagan kamay, kanituyan ka. Pero may tinervyos may, pare. Apay nga nervyos kayo. Kasano asaan kami nga agnervyos. Dengga ma. Naga daw ti kwarta may. Milyones, pare. Unay ka alastog mo. Ay, madandanagan kamay. Tada ka numitin dagiti hold up dito kabildatan. Oh. Kasano numahold up kamay? Adaya. Kita man na ita reaksyon mo. Kaya't nasa wine, saan mo nga mo ti mapaspasamak dito barangay? Ha! Gapo iti kinaturog mo, pare. Nakariingak tupay. Hagalibtak ka mo ta, pare. Na. Saan ka nga turog-turog? Yay. Aramidom di trabaho, kas kapitan. Iso nga ron nga agmi-meeting kami kadagiti tanod ka. Kwaraw! Aw, Angkal. Ay ayabam dagiti kakadwam atanod agmi-meeting tayo. Tani, agner-nervyos ni paribadong. Tapay nga nervyos ka, tatabadaw. Wine, tadagayam na kiti hold up dito barangay. Ay lapdan tayo ida nga agaramit iti kalukwan dito barangay tayo. Kasta, tapno na talgay, ti barangay tayo, pare. Ay umay ka no agbakasyon ni Rune aka anak akbanang. Sa anak pa'y anagwin. Kinunak nga ipakadak pa'y kano kayat mau. Ayos lang mo't kanyak nga umay agbakasyon dagiti kakaanakam. Basta lakit di saan da nga agaramid iti pakaibaba inam nga angkel da. Ken amuda ko matitumulong iti trabaho diti unag ti balay. Saan kat apapakpakandalaan? Sige taawagak. Ibagak. Ken ibagam mutan ang mangala itinatengda. Komporme no anya ti maala na anateng. Sige dungaw, ibagak. Sige, agrubwat kan, takayat mat ni antim nga umay kaagbakasyon. Basta di ka agar aramid iti kalukwan, ken tulungan ni antim nga agtrabaho. Nalawag. Barangay!
Yaman na ka alang nga raw, agrubata ka. Ay, mga laka kano itinatang. Anya natin nga yang kay. Uray, kumporme na. Ado tinagduduma natin dito yang kay. Ay, mga laka iti kabailam nga awitan. Ronay, nagadumat tantoy na tangain sangpet mo. Kunamot ngamin ni Angkel, amang alak iti kabala kabagkatain, o di nangala ko niti kalalingan na. Ay, saan tayo ama sida amin dagitoy? Inak ikan ni Marituyang. Ken si kaman langan ti ibaon ko, amapan iti istor ni Marikuanan. Ikam itinatang ti kaanakan na nga agbambantay iti istor na. Makiamam mo kamutan iti kaanakan na. Ha? Sige ante, among problema. Sa dino day tang istorya. Surutem lang day taadalan. Jay umuna masungad mo nga istor, isonday jay. Ay, nangan kagaya man. Saan pa nga ro, ante? Ay, mangan kapay nga rod sa kamapan. Ingka ijay kusina, tamakaamukan nga gao iti kanam. Sige, tamapan akon iti ayan ni Marituyang. Wan ante. Nangalaam ka dagitoy anatang maribanang. Insangput jay kaanakan ni Inteng. Nagaduti insangput na. Isuan nalagip ka nga ikan. Ay katagyaman na kamaray. Ay, awan anyaman na, Maray. Ay, kasla awan mo't ni Badong? Adda na panan na maray. Ay anya ngay mo ti aramidan di ka anakam dito'y lugar tayo. Agbakasyon ka no. Asino day ta kaanakan nila kay mo? Ni Runay. Damo na laang ti umay ditoy. Bareng no nasingpet kan nagagat. Tano na sa daut, ay, pagawidak adi na oras. Dahito yung ti kaunan nga istora na danon ka. Nagdamagak man di tagbambantay ti istor. Adeng, dahito ka di ti istor ni Nana Kwanang. Wan, ngam awan ni Auntie Kwanang. Nagbakasyon. Siyak ti pinagbantay na. Asino ka? Apay asap sa pulam ti istor ni Auntie Kwanang. Siya gahim ni Ronnie. Kanakandak dang kalinteng kanantibanang. Itid ko gahim dagito yung anatang, oh. Apay dagito yan atang. Ipadawat ko kin ka, Tasan mi mat amasida amin. Awatan mo dito yung nakaplastiko. Libre daytoy. Win nga road. Binaunak ni antimanang itid ko kin ka dagito, uy. Anya gaya man tinagan mo? Siyak gayam ni Rosal. Nagpintas mo tan tinagan mo? Kasmot la iti kinapintas mo. At damod gayam bulbulat sing mo anya. Ay awan bulbulat singko. Agpaiso ti bagbagat. Ay kat, agyaman ak nga rod No, napintas ti panagkitam kanyak. Siyak ngay. Gwapo ka di mo ti panagkitam kanyak, Hawan mo, nagwapo ka ha. Ha? Nang runa no, kanayon nak nga ikan iti libre si daag. Agmay-may saka ka di dito balay ni Antem. Una. Apay ka di adamdamagam. At ang samot da ko sa panggap mo. Ay, awamot, Damdamagak lang. Tapno amok, no, pangmano at tao ti ipadigok, no, umayak at padigo, iti masida. Kasta gayam. No, kasta. Ipay-paysum ti umay agpadigo? Uwan mo't, Naluto ko to'y adobo ang manok asidamay. Dahito laag gaon ti aramidak, inton sumangpet ni Inteng. Nagbanglo mo ti masaysay upuan, te. Ay, tisidaan tayo alinutok, ti maang-angot wano masaysay up mo. Anya ka di tisidaan tayo, antay? Adobo ang manok nga da patatas na. Wow, nagimas na, antay. Kat, nakasakdo kan? Una, antay. Napunon amin adram. Nasaya at mat. Urayin talaangan ni Uncle mo, tamangan tayon. Mapan ko pa'y ituloy, jagang gansilyo ak dita silid. Sige, antay. Sige. Bawahasak man tinloto ni Antibanang. Tamapan ko man ikan ni Rosal iti sidain na. San mo't siguro amadlaw ni Ante anakurangan, tabasit lang mo ti alaat? Ursunadak namin day babae kat. Type ko, ti beauty na.
Nagbaglumot ganda ito eh. Sikatin ang luto. Wan, naimas day ta. Buya na langan kat na imas. Agyaman ha. Pinaypay sumutantin may nagpadigo. No laki di ta naimas ti sidain may. O may kalata padiguan. Ang mga no agungat ni Antim. Napay ko mga agungot ngay. Imbis asi daw nyo, o may mamutan ipadpadigo kanya. Manumat lang ngay ti sidaam. Agmay may sakamat. Amo na ngay may nakpadiguan. Saan? Diyak baga. Amangan nga no saan na kayat nga agaramak. Apay, asino aya ti ar ma'am? Sika. Agar-aram ka din? Awan mo't imbagbagam nga agaram ka. Ibagak payla ko maita. Iso matlagayam nga umay nakikan iti sidaag, ta agaram ka gayam. Napanan ni Runay. At dalaang mat itay ditoy. Ang awan matan. Agaukan ta mabisi na kaon. Ala, ito gaumon dita tagao akon. Kaslabi masit matoy inlutok. Ay nangangatan ni Runay. Saan pa yan nga nantay? Anda ka gayamin. Ay nagapuam. Nagpagnapagnak lang dita kalsada, angkal. Ay ala, umay katamangan tayon. Uwan, angkal. Ala, kanayon nakmatan nga ikan iti sidaag. Kababain pa yun. Awan parikot, Rosal. Basit labanag dayta. Kumusta gaya man nga iti dardarirag ko apan nagayat ko ken ka. Anta ka di mo't lang namnamak. Ti parikot ita. Ada ka di trabahom. Agar-aram ka, ngam awan mo trabahom. Awan pa ita. Nusong batan nak. Agbiro ka iti trabaho. Naskan nga agsapol ka iti trabahom. Iti kasta, saan to nga agbisin, ti bangunam a pamilya. Amok at ititin mo kanyak amasida, kat ni uncle mo nga inteng, ti gumatgatang. Apay day ta manok ba daw? Nangalaam. Ginatang ka. Naglukmag amanaw. Bulos ka nung amay ni so naglukmag. Ipagod ko iti makalawas sa tanto sidain. Tamno sigurado ang madalusan ti bagis na. Ay na, nagaduka nga tanti karnina. Ay kat talaga nga adu ah. Pasensya ka. Tada ito'y laang ti kabaila ka partyan. Into nag-birthday ka. Ay wunan niya. Nalipatak pa'y kit din a birthday gayam into numayalawas. Kita nalipatan pa yan. Itinto na siya. Kahit saan ko amalipatan ti birthday. Kasanaw kat bumakit manmat nga minin da taaw. Kita niya nga ron ngay. Tinapatay guray bakit kanlakaitan. Agin inayat talata. Ay katun ba daong uray anya pa iti mapaspasama. Ay ayatin kalata aging gating ka na. Kastak matking ka. Tuya. Ay, nakaluto akon iti pangaldawan. Ang idulin ko to'y linutok. Erwar ko inton adan ni Inteng. Madlaw ko, akanayon ang mabawasan ti lutlutwak amasida. Amok ani Rune, timang bawbawas. Dito'y lunchbox nga ikargak. Tapno saan ang makita ni Rune. Awan matinluto ni Antiba ng amasida. Anya nga iti itod ko kini Rosal. Amano saan nakasongbatan no awan maitod ko asidana. Nya iti aramidak. Amukon. Adda nakitak anakabaod a manok iti likod ti balay ti karoba may. Takawak da di a manok. Parchek to iti balay darusa. Ay, adaymat ko a manok, Rosal. Nagdakala manok. Dito yo. Mabaling ka di adito'y balay yun ti pang parchak. Duata amang sida. Anya, apay ngay adito'y kang agparte.
Apay asaan nga iti balay daan ti mabanang. Tapno dua talangag si day ti day ti amanok. Nangalami ti day ta amanok. Isuman ti intang danda kanyak. Napanak na kipurdiya. Ay, kasta ka di. Apay ngay, asaan mo nga ikandaan tim kan uncle mo nga inteng? Nagimot matlang ni Antibanang. Ilimang na ti linuto na masida. Kasta? Uy, imimutan na ko ni Antay. Iso nga imutak mat ida. Ala nga rod. Mapan kan iti kusina tapartsyam day ta amanok. Mapan ko ikante ka ng timanok. Tapno saan na kumutaw. Na, hapay ngay. Awan mo tay manok dito nang ipagudak. Ay, naglukan. Sino nga tinangala? Tuyang! Tuyang! Apay aya, agin nawa. Umay ka man 5-8 dito ay. Apay aya. Ay, awan mo tay manok ngayon pagod ko dito ay. Ang mga nakabulaws. Imposible mo ta makabulos ah. Kaya naglagda di tali ngayon usar ka. Pati di talay, katawan dito ay. Inaraman na siguro ngayon nala. Sino kumangay ti mangala? Dahil tangarod ka, ti saludsay. Kumatangak man iti sibuyas kun kamatis, basang. Mabit lang, tata. Ne, hada mo dito'y tuy tali ti manukaw. Hapay nga adda dito'y dayto'y atalay. Ha? Dayta jay taliti manok nga intang dandakano ka ni Ronnie, tata. Runay. Sino ay Runay? Jay ka anakan ni parenteng. Wan, tata. Ada jay kusina. Parparchen na jay manok nga intang dandakano ken kuana. Da kayo ka diti nang itangdan iti day jay ang manok, tata? Anya nga intangdan. Tinakaw na jay manukaw ang nakapagod jay likod ti balay may. Anya? No kasta? Saan nyo nga intang danday jay ken kuana? Ay sa, tinakaw na ti manukaw apartyak inton birthday ko man ituyang kaw. Anya? Ay pasensya kan apareta jak amunday tanga inaramid ti kaanakak. Inalak amin di karne ti manok paray. Erif kulatan. Kunak ngamin na partik jay inton birthday ni tuyang. Ay wala tako ko mo day ja manok. Awan mo lang kwartak nga ibayad ko tawan mo ti sweldaw. Nagloko day jay akan nakamon. Ipasubo na kamay. Ay, huwag nga raw. Ay kaguran iba ng tikasta. Iso pagawid akon. Wan paray, pagawidam latan. Ta mga agaramid manan iti kalukuhan. Ay, san ka di ang nagtungtong tasakbay nga imay ka ditoy? Ay, wanang Carl. Anyat inaramin mo. Kuang amin. Kapaya nagaramid ka iti pakaibabainak, Kaya't kung amin nasongbatan nak ni Rosal ang Carl. Awan maisagot ka. Sisuan na panunot ko at takawan di manok ang nakabaod. Ay, sungbatan na ka, babayan iti panangisagot mo iti tinakaw, kasta? Kunak ano sana mamo na tinakaw ko day jay. Saan mo ka di nga mo abasa, tiyagtakaw? Amok, Uncle. Siya ka nagtakaw. Sorry, Uncle. Ay, di nakmaala iti suri-suri. Agawid ka ni balayaw. Diyak kaya't ti kaanakan ngagtatakaw. Angam, Uncle, kaya't ko pa itiagyan dito balayaw. Kaya't ko makita nga inaldaw ni Rosal. Ay, agbirok ka pa nga umuna iti trabaham sa kaagaram. Tapno di mo taktakawon ti isagsagot mo iti babae. Nawatam. Ay, wanang Uncle. Ala, agrobot kan. Agawid ka, itamit lang. Babay tuyang! I love you! Agan-anad ka! Sige batang. Di ka unay agbambandog Mangan ka na imbag, intunalda, wine! Wen ka day. Amok day ta. Kaya't ka lang nga palagi pahan, tuyang! Gaputa lab na lab ka launay! Sige, panawan ka nga rudan, tuyang! Sige batang. Agan-anad kayaw. Aguray, umasilig ka man tarakupang ka mampay! Pare padong. Kasla saan ka pa nakapagpakadaan na impagmat ka ni Maritoyang. Ay. Noan niya te kunam. Uray sumurot kanton ije papananta. Ay, pasensya ka na, paray. Kasla jak ngamin mapanawan ni tuyang ka. Ala. Sa nabalay ta, agawid kan tumot lang inton mala.
Tuya, saan aga puta sweet aking ka? Kahit agnanayo na'y nakasjay Ha? Kaya't kulang nga ipakita kadagiti kalugaran tayaw. Anasayatak nga asawa king ka. Kaputa adatin ang ngagaw asayang gusay nga irresponsabliya ka naw. Na. Nalawag ka na, timbang king ka, ha? Ayun ba daw nalawag? Nasayat no kasta. Hala, ingka nga ro din naglutaw. Mabisina kan. Nakaluto akon itiin na pawi. Ngamawan sida unta. No dain sangput mo ama sida. Ano sam alutwon. Nasakit nga mintibakrang kaw. Anya, ay sana mabalin Hasawa nak. Isuarumbang lang nga pagserbyan nak. Ang ba daw? Ay awanan ti adu asao. No anya timbagak. Isaw ti matungpal. Ang kain, nag-sweet mo tanda tatabadong ka na natuyang. Uimit day jay abadong. Makapaasar no da duma. Na, apay nga ang kail. Saan ka nga min sweet kini Antibanang iso akasta? Ay, sweet akmat Agam iti bukod ko mo tawagas. Wow, Na. ti kunayo kitday. Kurang kayo iti sweet na isang kail. No asukar siguraw. Kaslawan samsam it na Di ka man agkasta-kasta. Yak magustuhan ti aramid ni pare badong. Kaputa kasla kayat na lang ti agpasikat. Nga ta. Amangan mo't nga min no naunget kayon kini Antibanang. Ay nauray damagam ka ni Antem. Awan ti aramid ka. Akasta. Ay, inton mga sawak. Marana ako mamot ti kaskin ni nanatuyang aswet. Hehe. Dahil no itrato na. Kat kaslamay sa kabubuungan na basaw. Takas taunay ti panangaywan na kanya. Unang kail. Uray anya ti katatao na. Basta sweet. Uray ada kurkurang na. Uno abnormal. Basta sweet. Kasjay. Ay, saan mo taang kail? Sana kasta. Grabe mo't deta abnormal ako na ayaw. Agas manday ta, kabadong, marituyang. Nagkuyog kayo pa nga imay dito tersinak. Talaga sweet kayo iti tunggal maysa. Ay wen mo tamaray. Taumayaman gumatang iti sidaan kin merinda. Chicken lollipop man kan jay kaimasan at tinapay maray. Ay katuan Ay, day tati mayat nga ugali ti maysa apagwadan nga asawa. Mabit lang, talaak, dagiti gatgatangin yaw. Chicken, lollipop. Mangpidot kayo dito, ni titinapay. Oh, atoy. Alam na gito'y tuyang, my labs. Wan ba daw? Agluto ka intonal daw Kin mangang ka. Sa kang agbanban na guwain. Bayaan pa nga may nagiti lalabaan. Saktaon ti makamo ka nagijay inton makasangpeta. Ay agasam ka ba daw? Talaga responsable ka nadungo ka ni Marituyang. Ay uwin mo't amaray. Diyak ngamin kaya't amabanbanog ni tuyang kaw. Gaputa ay ayatag unay. Iso akasta unay ti panangaywan ko kingkwana maray. Saan ka day, tuyang my labs? Ay, uwan ba daw? Mala, agawid kan. Tamapanak mo ti trabaho. Ingat ka I love you. Ay, sige ba daw? Ay, makapaapal kayo, mat, kabadong. Iso asika, intun agayat ka, maray. Pilyamay, tinanakam alalaki, yakas kanya. Tapno di ka agparikot, iti udi na. Malamaray, mapanakaw. Siguradaw, maidaya waktaw, gapo iti makikita da atrataw, kinituya. Tuya, tapia kasi iti jarmo, iti tersina ni Marikuan ang iti agsama. Ay, nabambando ka naglulutaw. Na. Ka naglablaba. Di ka ba nagkasta-kasta? Ayun, naikan. Awan pa iti ko na masabayam ti trip ka. Uray ko man no nagbabay ka nag-I love you ka magkanya. Saan pa ba? Kas
kalaubay. Amom ka di mababainak iti kastang ipagpatsitam. Na, Anyan tulangan nga iti bagada kanya. Awan ti ubrang dito yung balay. Idinto ta siya kamay, nagtrab-trabaho. kahit ano sama. Babae ka nga raw, di kasta ti trabaho. Kan may sa, ipagpakitam dagiti gat-gatangam amasida kan tinapay. Ibagam iti kaduan nga ilutok ta sidaan. Ngam kinapudno na. Si kamot yan, ano ti sidaan na. Ay, di ka nagreklamaw. Di nakpaibatsan iti kanak. Ay, di ka nagreklamaw, tuyan. Noan niya timbagak. Isaw, titong palag. Kaya't mo na saya at kakanayon kanya. Wait! Amaw maribanang, kastauna iti kinaswet ni Kabadong kan ni Marituyang. Ay, kasta aya, Maray. Wan Maray, ay agasem man, sang kaulit ni Kabadong asan nga aglablaban ni Marituyang. Inggatangan na pa yan iti naimas asidaan. Apo, dayta ti asawa. Apay, saan ka di aswit kan ka ni Kapitan? Sweet mate, ang nududwa kami laang. Hey, kasta aya, saan abalay? Basta sweet laki day. Wenmet kit di Maray, makunak a sweet latta. Apay nga ta, Maray. Apay nga, Sweet mat ni Kabadong kan ni Marituyang. Ngamnokit kita ni Marituyang. Kasla, ultimo agdirang uskat di na pa'y maramid. Kanayon ako sukuso dagiti buhok na. wen nga rod Maray, no ammo ko man ni pari badong nga aywanan ni Marituyang. Rumbeng ko ma, a blooming a kanayon. Day tangarod kat Maray. Ay nga talaga siguro akas jay ni Marituyang. Di na mo nga ornosan ti bagina. Ay, naimbagpay ni pari badong. Apay? Ay, nag-sweet nga rod ka ni Marituyang. Apay makurangan ka iti kinasweet ko kan kabanang. Saan ka mat asweet, inteng? Sa anak lang amin asyuay. Kanug ikan ka iti sabsabong. Kat no pasig asabong ti karabasa kan katuday. Hindi mo pa kaya ta double purpose. Na, Ada lang nga rin sabsabong mo. Ada pa idingding mo. basta, umapalak ka ni Marituyang. Kat no kasla sobran ni Badong. Panagkunak. Kaya't na lang tiyagpasikat. Iso akas dyan ter aramiden na. Kunamla ang dayta Gapo, tadi mo kabailan nga aramiden, tirumbeng nga aramidem akas asawa. Na. Ay na, Marituyang. Kastamot tilangam. Apay ka di Maray. Ay, lumuslus yang kamay. Bunyarawd. Ay, saan ka di akas taunay ti panangaywan ni Pari Badongken ka? Rumbeng ko maabluming ka. Ang apay ngay akas ta ka. Kita man de tadaster mo. Kasla di ka pa'y nagsuksukat. Ay, Ay, wan nga rod Maray. Ay, atiwan ka pa ay. Uray saan unay aswit kanyak ni Inteng. Kat maaramid ko mati agdigos uray kaskasanaw. ay kwa marikwanang adagayang papanan mikin ni Badungkaw, kalaglagip kaw, sigay panahon kayo pay. Na, kaslag sangit mat ni Marituyang, Maray. Wan nga rod, Maray. Napaisuan siguro itiin bagata. Anya ti basida? Awan, Anya nga awan? Apay di ka nagluta? awan mo't ilutaw. Kahit napangka ko magimatang ijitersinan na. Awan mo't kwartak apaggatang ko. Anya? Kahit diniskart yung kumamit din na. Anya nga ita? Pag sila nakidin iti asay. Ikatam dagito'y matak tayong kailakaw, tapno adda paggatam
makasang mo iti masida. Anya, takas tapay lang ti bagam kanyak. Kahit day tamot ti kayat baw. Tapno amom ba daong mapanak ko magumatang itay ngem kinan kantsawan dak damari banang gaputalos siya nga kanaw ket kasta unay mo ti panangaywan mo kanyak. Ha? Ketwan, ti amuda ket pudnaw nga ay aywanan nak. Di daamaw akas la alila ti panang tratom kanyak. Anya. Ketwan man. Reklamok na marikwanang kamaribanang pare. Ireklamo mo ida. Wala, Apay? takat katawan doon ni Tuyang Kaw. Kunada ka no, alusyang ni Tuyang Kaw. Ha? Wen pare, iso akas taunay ti pan naka-insulto ni Tuyang Kaw. Iso adinan kaya ti rumwar iji balay. Naa. Bayam at bagbag akto ida. Wen pare, tadyak ka ta masakitan ni Tuyang Kaw. Kaputa lab na lab ko unay ni Tuyang Kaw pare. Di ka madanagan. Bagaak ida paray. Jak itulok na itang aramidin da pare. Tanu ulitin da. Itugtug ko ida. Dito'y muscle Kaw. Ala, wun pare. Di kan sumanaw. Bagaak ida kunak tumay. Isog nga agtal na ka. Kagawad ko Banang. Agpudno kayo man. Ha. Anya ka di tinaskan nga ipudno may, kapitan. Apa nga inuyaw yun ni Marituyang? Ay, saan, kapitan? Ay, saan mimot nga inuyaw, inteng? Asino, tinangibagakan ka? Saan kayo ngaglibak pa? Ni paribadong abis mo tinangibaga. Ay, di kayo man agkasta-kasta. Bakit kayo nga kastaki din ter aramidan niyaw? Ala, ingkay agpasinsya. Kaya hindi ko man ulitan data. Tano ulitan nyo pa. Hey, pag timugat, dagiti ulo yun. Mayak man na natuyang. Apay ka di ko araw, anyat masapul mo. Awan may. Kaya't kulang ti makisarasarita kada kayaw. Apay ka di na natuyang. Kaslan na liday kayo, mate. Ay, awan na ito'y ko araw. Nini. Agluha kayo, matan na natuyang. Ay, kangaban ko araw. Ay, ma-stress aklaunay. Anya, ma-stress kayo kunayaw. Ay, kuwasan gayam ko araw. Ay, nasakit lang ang tingipan ka. Ay, anay ka. Ay, kunaklakit din no, ma-stress kayo ako nayaw. Tanya ko mga iti paka-stressan niyaw. Kat ay aywanan na kayo umat ni Tata ba daw? Ay, kwaraw ka! Ay, di mo ibang bagaday ta. Ha? Ay, makasangit ang langamay na. Anya ti kaya tuwasawain? Ay, kwa. Ay, mistik gayam timbaga kwaraw. Ay, ibagam kinitatam abadong. Sakit tingipon kaw. Kat makasangsangit ko nam. Ay, Agkakanat mo ti bagbagayong nanatuyan. ay, basta! May anak latang humangang sangay. Gaputa na sakit tingipan kaw. Ay, panunot kaw. Tirik na kan amin ang... Ay, jak maaw-awatan tirik na kwaraw. Yay! Galintay, panagkunak, at daparikot ni nanatuyang. Pag kunamit nga, kano, bibi ka nun ni paribadong. No saklamay sa, makunak nga daparikot na. Apay aya. Nadanunak nga ro di balay da nga agsangsangit. Ha? Ay, kat dinamag mo ano, apay? Una, kat kunana ma-stress ka na. Stress? Ang aming babawi na. In rason na nasakit ka no tingipan na. Unang gal, iso ako mustain nyo mamay. Ang mga nuad damot mapaspasama ka saan tayo nga amaw. Ay, Maray, kumusta ka ngay? Ay, kapitan, nagdagsan unay tilubong ka.
Ha? Jak ambaw no mano akilaw. Nadagsan ti lubong. Apay, Kinapudno na, ma-stress ako na yan. Nga main, pamarang lang ti kinaswit ni Badungkaw. kasta ka di. Wan, kapitan. No adda taaw, sweet kanyak. Ngam no ijay balay may, kasla alilanak. Ay, dandani awan pa yun ti inanak. Gaputa kayat na pagserbyak, akasla ari iti mansyawn. Yan ni pare Badong. Ay kunak tupay kat apam maranglang. Nadlaw ko payla ideda mo day tamaray. Wan, kapitan. Kitad-adan na stress ha, kidikat katawaan dak damari bahanang kan marikwana nga lusya nga kanaw. Idin to tatudo aywan mo't kano ni Badungkaw. Ngam di dalaam mo ti pudno ang mapaspasamak. Ay, Houston maray. Ay, sana balita bagbagaak ni pare Badong. Kastamat daman ang kan marikwanang. Gusto ti kung kunak idi ka paray. Pamarang lang ti kinalamyong mo. No kinasweet mo ka ni Maritoyang. Nakaamuan mo't paray. Eh, nagipulong ni Maritoyang. Apa, di ka maasyan kan kuana. Ha? Eh, amo kong tamin pare. No adda ka no tao. Apo, nagsweet ka. No iji balayo. Kasla ka no alila ti tratong kan kuana. No kasta, nagipulong king ka. Eh, win. Ar-aramidem lang da dya, tapno sumikat ka. Ngayon manya nga ita, nabisto ka. So nga agawit kan. Ingka agsuri ka ni Maritoyang. No, di mo kaya't na maibabayin ka. Kan maidanon da ito ijay barangay. Ay, uwan paray. Heh. Ngam, please. Kuyogan na paray. Ha? Kaslawan ti maiparang ko narupa kinituyan ka. Kaya agsuri ka ni Maritoyang. Banang, Marikwanag. Ay, kapitan. Ay, amuyo ka di akas taon na iti stress na kada kayo. Saan ka ibagayo alos siyang? Kahit kas taon na iti panangaywan ni pare Badong kan na. Sige, di kan agong at inteng. Ay, may sakamat banang. Ibabain na nga asawan. Ha? Imbis adamagan nyo, no anya ti parikot na. Uyawin nyo kindi. Ala, isardeng nyo pa iti kinuto. Taing kay agdawat iti pamakawan ka ni Marituya. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?